Serakul, oh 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 serakul. Serial Baba dan Kubil. Serakul, oh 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 serakul. Serialnya Baba dan Kubil. Si Kubil omongannya sebakul. Si Baba mukanya lempeng. Si Baba sering dikadalin. Si Kubil jadi biang kerok. Enggak, ini tar dulu, ini ceritanya gua mau diapain? Kan lo mau upload tuh ntar tuh. Iya, ntar lu gue bikinin video. Terus? Biar bagus. Nah. Kalau udah bagus gue upload di video. Ya kan? Ya kan gua udah ada ceritanya. Ceritanya apa? Masih tiba-tiba gua begini. Lah iya, ini cuman cukup kayak tadi nyanyi sambil joget. Sebakul, oh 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 sebakul. Serial Baba dan Kubil. Tuh. Weh, Iya dong. lo. Ayo, ayo, coba nyanyi. Ayo sambil joget. 1, 2, 3. Teng. Bermiri jahe. Di mana? Bermiri jahe. Lah kok lu bunyi? Nah, tapi udah dapet nih, ngomong-ngomong nih. Barusan juga. Buset. Nih, woi, biar lebih viral lagi nih, begini nih. Apanya? Sambil tiduran, sambil Dengkul tiduran, gua, dengkul gua, jogetnya. dengkul gua, dengkul gua udah. Hah? Dengkul gua tuh lihat di belakang. Dengkul. Pantat. Aduh, elah nih orang ya. Bengkok juga nih. Ya terus gimana nih? Sambil tiduran. Ah. Jogetnya ngosek-ngosek. Lah. Lah, iya kayak udah keket ngosek begitu. Oh, Gua lagi viral kan begitu. Bukan, gua nih sih kayak dikerjain nih sama lu ini. Cih, kan tadi bilangnya lu mau viral. Iya sih. Nah, kalau mau viral begitu. Lu mau kayak apa sih sebenarnya? Iya. Nah, udah turutin aja pakai teguhan. Ntar lu bakal dapet duit banyak. Tapi awas lu ya, akan lu gorong-gorongin gua lu. Hah? Begini, Hah? begini, emang gue gampang. Lu mau bikin-bikin gua tuh. Ya. Iya. Siapa Gua tahu kata- aja ntar kalau gua udah viral ada yang nawar batu gua. Hah? Buset, emang banget sih tawar-tawar. Buat ceper. Ya terus gimana nih? Lu sambil tiduran. Lu viral nggak nih? Mau dapet duit banyak nggak? Sambil tiduran, judulnya joget ngosek begitu. Itu siapa sih kencing banyak begitu akhirnya itu? Buset, kencing apa gitu? Lu sekeluarga. Yo, Oke, terus gaya ngosrek nih ya. gaya ngosrek. Iya. 1, 2, 3. Terus. Nah, nah, tang, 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 ding, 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 dung, dung. Itu ngomong-ngomong, keren, oh, buset, keren. Gue. Itu cakep nih. Yang lain apa yang lain? Ya udah pakai yang lain lagi. Bukan, Lu gua jangan kalau cakep-cakep. begini, gua ngerinya Yang begitu. begini. Gua ngerinya begini nih. Apa itu? Bagaimana ntar gua udah tercemar? Terkenal. Ya, bukan bagaimana gua tercemar. kalau udah nanti terkenal, Al. Terkenal. Nah, kalau gua udah terkenal ya. Terok juga di Nah, lidah, bukan. pakai leet. Kalau bagaimana gua terkenal, gua ngeri nggak ada yang kenal gua ini. Lah emang apa? Lah bukan, mana jadi gitu. Ada yang Thomas Georgi begitu amat jadi YouTuber. Thomas Hah? Hah? Potongan kayak koreng apa tahu gak ini? Terus sudah kelar nih? Ya, iya. Lagi sih. Ya, ini sih gua mandi nih, gua 7 malam ini, gerah begini nih. Gatel. Buset, lagi punya badan luas banget. Kayak kaleng bekas. Baunya apek banget lagi nih. Ah. Apek sembarangan lu. Tangan gua jadi hitam begini kena gituan. Dari dulu. Hah? Dari dulu. Cat dulu gua sama kuning. Buset. Bangsat. Ijo. Kayak daun pisang. Nih. Ah, udah. Udah ah. Jangan lupain tempatnya. Itu di plotnya kapan tuh? Lu ntar gua upload, tenang lu diem-diem Udah, aja. udah, pokoknya plot sekarang tuh plot. Plot apaan plot? Plot yang dianuin biar ntar orang-orang pada nonton. Buset lu kemana ini? Gua ini. Tangan lu Nah. apa? Ah, gua mau jadi begini sih ngomong Udah lu. gua upload nih. Ah, duduk Ah. lah, capek Iya, gua nih. iya. Tuh. Nih gua upload nih. Iya. Oh, weh, buju buset. Gua ngapa jadi begini sih? Badan saya Iya, kabar. terus. Oh, pengen nindin gua Ah, lagi lu. iya. Ah. Ah, udah terus. sekarang begini aja, ini udah gua upload. Namanya tuh ya tuh, kaleng bekas kaleng bekas channel. Bisa baca nggak sih lu? Iya udah. Kacamata dipakai, jangan diliatin. Buset, kalau kacamata bisa dipakai, gua agak kawin, Bang Kubil. Lah, ngapain gua ke KUA? Ini lagi dipakai. Iya. Udah bener. Udah nih, udah gua upload ya. Ya. Udah lu biar percaya dah nih tuh. Terus, Lebih lu tinggal tunggu dah pokoknya. Ini orang sekampung Kosambi nih, Setengkareng. Pada ngenalin lu. Gua sih begini, Bil ya. Gua sih bukannya apa namanya ini najar nih. Bagaimana gua terkenal, lu mau tenang aja. Martabak aja mau gua pesenin dah sengaloyang. Tar lu, Ini serius ini. Ntar lu, nggak enak nih. Martabak setengah loyang. Lu bagaimana sih? Martabak kan belinya kan satuan, satu loyang. Ah. Lu kagak nanya. Tuh, loyangnya segede apa Bang Boneng? Nah, ya enggak lu nggak nanya kan. Lah loyangnya emang segede apa? Segini. Buset. Ini segitu setengah. Wah, lu keterlaluan lu begitu lu. Telur kunyuk lu beliin lu. Kunyuk. Iya, Waduh, ini ini segini bor-bor telur soang itu mah. Woi, Nah, terus telur bebek telur soang. ya, yang jelek lu doang. Jelek lu doang. Gua mau kagak begituan. Bentar. Hah? Gua mau telepon dulu bentar. Bukan sama lurah kan, bukan? Bukan. Bukan kalau sama lurah mah lurah kenal sama gua. Bukan, lu tunggu situ bentaran dulu. Dulu. Halo. Pok. Iya. Nih gua, Kubil. Iya begitu. Ntar lu gua bagi duit ya. Oke. Gua tenang. Iya, ntar gua bagi duit. Iya. Oke, makasih ya. Woi, ayo pulang. Sebakul, oh, sebakul. Pokoknya lu taunya jadi artis ya enggak? Iya dong. Buset. Iya, pilih gua. Woi, Bang Kubil, tunggu. Astagfirullahaladzim. Buset dah. Dia naik-naik. Hah? Buset. Ngapain yang naik-naik? Naikin gua ya. Sakit dewek. Masa Allah, Bil. Saudara lo. Bang Boneng, Iya. yang di YouTube itu ya? Iya ini. Lah, Masya Allah. kenal di mana, Neng? Buset. Kan gua udah bilang tadi. Lo kenapa secepat itu, eh? Buset, jangan salah. YouTube mah cepet. Waduh. Lah iya tuh buktinya tahu. Belum beli apa semalam ya? Hah? Emang tidur apa? Begini gimana tidurnya? Pakai gimana? Artis ini. Boleh minta foto bareng nggak? Hah? Minta foto bareng. Ini minta foto bareng. Ya, ayo Fotoin. Ya udah nih. Ini kayaknya. Kayaknya. Buset. Senyum yang manis, Neng. Wah gila. Waduh, cakep amat ini. Buset. Wah, ada keren amat. Buset. Oh, belum baru sehari jadi artis. Udah kayak pengantin baru gua. Buset, pengantin baru. Ah, lu masa aja. Aduh. Neng, Mati. itu bosnya ngapain dah? Tahu. Naik apa? Mau ngambil ituan mangga. Hah? Buset. Mangga. Ketaikan. Tuh, turun. Buset, dari atas ke bawah juga lu Bang Boneng Iya, kalau iya. terkenal banget jangan lupa sayain ya. Insya Allah, Neng. Insya Allah doain ya. Pokoknya abang bakal cek-cek nggak ada yang abang lupain bener dah. Bisa banget doang lainnya. Biar kamu dewek deh perlu saya. Ya udah deh, Bang Boneng lagi ya. Iya, Neng. Hati-hati, Neng. Naik lagi. Woi, lah. Buset, gede amat. Bukan, apa gue bilang, Kang? Ini baru sehari. Gua sebenarnya jujur aja sagu mulu sagu apa namanya ragu gua sebenarnya kemarin tapi Sagu, sagu. Iya, Terigu. Iya bukan cepat banget itu orang. Cakep banget kayak gitu orang. Mana belum menhitungan jam. Iya. Buset, paling lama ke setengah jam gua upload. Jempol gua sampai geget. Buset, dah ada aja dikata. Ini baru sehari, bagaimana ntar selanjutnya? Sebakul, oh, sebakul. Serial Baba dan Kubil. Artis YouTube. Artis YouTube. Lah, tuh, belum apa-apa nih, minta foto dia. Ini aku fotoin dah. Ini aku fotoin. Bener tuh benar. Iya. Waduh, buset. 1, 2, 3. Oke, mantep nih, buset. Oh, keren kan nih. Makasih ya Bang. Iya. Doain ya. Ya. Udah. Hati lu. Kan baru sehari, Iya. banyak banget penggemar. Waduh. Percaya dong gua. Yaudah Neng, sekarang begini aja. Mendingan lu cari duit dulu dah. Kalau emang lu bener-bener mau jadi YouTuber terkenal, mendingan lu cari duit dulu dah, 300.000 lah. Tapi bener-bener nih, gua mau ngebilangin doang. Cuman lu harus dapet 300.000. Kalau udah ada, lu baru temuin ke gua, oke? Oke, Bang Kubil. Aduh. Pengen terkenal jadi ribet banget ya. Nyari duit mana lagi nih? Minjem duitnya jadi bingung gua. Siapa? Lumayan dapet duit cepet, ngadal-ngadalin si Boneng, dasar tua bangka emang. Udah ada pikirannya begitu. Sebakul, oh, sebakul. Serial Baba dan Kubil. Sebakul, oh, sebakul. Serialnya Baba dan Kubil. Si Kubil omongannya sebakul. Si Baba mukanya lempeng. Si Baba sering dikadalin. Si Kubil jadi biang kerok.